imiter Brive et Toulouse pour devenir la troisième équipe française à parvenir deux fois consécutivement en finale de H-Cup. C'est la mission de Toulon, une mission à remplir face à un Munster beaucoup plus expérimenté. Les Irlandais disputent leur 11e demi-finale dans l'épreuve, un record. La première incursion toulonnaise dans le camp irlandais après 5 minutes de jeu permet à Johnny Wilkinson d'ouvrir le score. La réplique du Munster n'attend que le renvoi suivant et Ian Kitley ramène les siens à 3 partout. Les Varois sont les plus entreprenants sur la pelouse du stade Vélodrome et poussent inlassablement le Munster à la faute. Wilkinson capitalise avec 4 pénalités et un drop, mais la domination toulonnaise est mise à mal par l'exclusion temporaire de Juan Martin Fernandez Lobé. L'arbitre Wayne Barnes sanctionne le contact entre le genou du troisième ligne argentin et la tête du demi de mêlée irlandais Conor Murray. Une infériorité numérique finalement non préjudiciable à Toulon qui conclut le premier acte sur un coup de pied de 60 mètres de Dylan Armitage. Ça part bien. Ouais, il aura la puissance, la distance et la précision. Incroyable. Dylan Armitage, mi-temps sur ce score, 18 à 9 en faveur de Toulon. Rarement menacé, Toulon n'arrive pourtant pas à se mettre à l'abri et le Munster relance le suspense à la 53e minute. C'est la fin du groupe pénétrant, mais Murray s'échappe sur le fermé, peut donner à Zibo, et c'est il s'est retourné sur la ligne, Simon Zibo a-t-il inscrit l'essai du Munster. Le 3 carré irlandais d'origine française, Simon Zibo. Et l'essai va être accordé spontanément, sans vidéo, avec l'aide du juge de touche. Ses protégés revenus à 2 unités, l'arrêt d'Army donne de la voix dans les tribunes. Le champion d'Europe se montre alors intraitable en défense et se tourne vers son atout majeur. Johnny Wilkinson sécurise le succès 24 à 16 de sa formation avec 2 pénalités supplémentaires. Toulon sera bien en finale fin mai à Cardiff pour tenter le doublé que seules 2 équipes ont réussi en H-Cup, le Leinster et l'Eister.